Pracował jako domowy nauczyciel, głównie w zamożnych dworach szlacheckich w Wielkopolsce i na Kujawach, dzieląc się swoją wiedzą i jednocześnie zdobywając obycie towarzyskie. W 1875 roku wrócił na Pomorze, przyjął posadę guwernera u działacza narodowego Franciszka Schroedera w majątku Kobysewo pod Kartuzami. Wspomnienia z tego okresu malują Derdowskiego jako zapalonego polskiego patriotę. Ponoć nawet z pruskimi urzędnikami rozmawiał wyłącznie po polsku. Około 1876 roku Hieronim nawiązał korespondencję z Ignacym Danielewskim, redaktorem Gazety Toruńskiej, ważnego polskiego pisma w zaborze pruskim. Debiutował na łamach tej gazety reportażem Kilka godzin na polach grunwaldzkich, będącym opisem jego wycieczki na pola bitwy pod Grunwaldem. Artykuł ukazał się wkrótce po tym, gdy Derdowski stracił pracę guwernera. Być może zachęciło go to do rozpoczęcia kariery dziennikarskiej. W 1877 roku młody pisarz wyjechał na krótko do Paryża, zwabiony międzynarodową wystawą powszechną.